orang-orang tah nang mau urus dunia, nang arti mau urus dunia tuh berabut. Arti berabut tuh harus dapat itu. Arti orang mau urus dunia berabut. Arti berabut harus dapat itu nang berabut. Amun mintu pang lah mau urus dunia ke toko, ke kantor, ke rumah itu mau urus, tapi kada berabut. Apa arti kada berabut? Kada harus dapat syukur, kada dapat kada papa. Ini orang kada berabut ngaran-ngaran. Ini orang kada berabut, dapat syukur, kada dapat ya sudah pasti ada bagusnya, kada berabut. Nah bila inya mahagadunnya berabut sampai ke Tuhan, kadadamu hanya tumuha bahagia kadada. Nih sakit terus berabut. Orang berabut tuh dapatnya nah tegang kalau dirabuti orang nyangaran berabut. Dapat nek apalagi kada dapat makin enak sangka kayak apa supaya dapat bang dapat takutan talang musiah diambil orang gugup hati ya nang lalu jurang aura muha kada kelihatan walaupun ngarannya nur aura. Kenapa hati pusing? Pais pisang pais gumbili hati pusang hendak babini. Nah siang duit dada duit dada umur sudah 30 lawas dah membujang hendak kawin duit dada harus kawin itu nang menyakiti ikam, itu nang menyiksa ikam. Coba hendak kawin tapi mun duitnya kadada, oh berarti ini ada bagusnya, aku bujangnya ada bagusnya apa? Bagus saya bujang. Di kepala sapat di hadapan mahayal itik. Bagus mana? Bagus kepala sapat. Kenapa? Kepala sapat pak. Itik maha. Mana bagus? Bagus kepala sapat. Bujangan pak. Kawin mahaya. Hidup lebih bagus di dalam fakta daripada di dalam mimpi. Di mana bagusnya bujangan? Nang nyata dulu. Kada mandi wajib banyak aja bagusnya. Coba berpikir tuh positif dulu. Duitnya kada ada, lain duitnya ada juga duit kada cukup, jujuran wah ini larang. Jujuran ada juga apa ngarannya tuh nang beraramnya tuh skripsi kan apa tahu ya aku kenapa jadi aku tahu ikam melajari munnya ikam nggak ada melajari nggak tahu aku resepsi sudah pintar terima dengan lapang dada. Terus gimana cara menerima? Pandangnya ada bagusnya, lalu mau nerima. Tapi harus kawin. Kekawanan udah sudah kawinan, beranakan, bercucu, unda aja lagi nang balung. Betapa hidup unda kada baharaga, hidup tidak ada arti, kada payu udah. Jadi jenang kawan ada sebujur, paginya yang menambah derita. Ini mau serangan. Nah jadi nang bujang-bujangnya udah ikam senang aja terus. Bila ada rezeki ada kawin, bila kadada adusa kada apa-apa. Apa gerak? Duit kadada mah hayal kawin. Sudah jadi hayal-hayal barang kada mampu. Sudah nikmati kebujanganmu. Nah lalu kalau bangsa Indonesia
Kalimantan Selatan, hati semua damai. Orang mau memanas-manasi kita, insya Allah kada cepat emosi. Kenapa? Orang damai, orang tenang. Dipanas kan mau sangit, orang himong. Hah? Kayak kamu nah hanyar kawin mana? Karena malam misalnya lah guring kamlon bini kam misalnya ada orang di luar menyambati biar jangan dibukai baik mutuh bini selesai. Kenapa? Hati tenang, hati bahagia. Jadi kada terpancing keluar, kada terpancing menjawab. Kenapa? Lagi daimas surur wal farah, lagi senang. Nah, supaya senang di mana? Ini kita bangsa yang sebentar dipancing berkelahi, sebentar dipanasi berkelahi, sebentar di ini menyahut, akhirnya perang berkelahi. Kenapa? Karena pusing. Nah, jawabannya satu aja kita, mari kita masyarakatkan bahagia, bahagiakan masyarakat. Aduh. Nang bujang bahagia, nang kawin bahagia. Guru ulun jujur aja guru hati hendak kawin, duit kedada tapi nafsu kada kau menahan. Sebuting pertanyaan ulun, apa boleh kada mengocok? Jangan dulu bicara boleh dan kada. Tahani. Guru awak ulun lawan awak pian lain. Pian nyuruh tahani itu jar iya. Tapi ulun nang menyandang. Jujur guru kada sanggup. Ini mah hadang izin piannya lagi. Sabun sumbeh sudah ulun tukar. Ini mah hadang izin pian. Bila pian ngizini ulun kocok. Niat ulun gen masih peguruan. Allah mengocok aja ambil berkat. Nah, di sini Al-Qur'an datang, in yakunu fuqara. Kalau kalian kada kawal lagi menahan si utuh longor ini, sudah kawin. Kada perlu memandang muha, yang penting memandang lubang. Apa artinya muha nang cantik mun kada belubang? Ini masalahnya kan masalah menahan nafsu. Sekarang nafsu kita tersalur bukan di muha, di lubang. Yang penting lubangnya ada. Kawin asal orang hakon. Nah sekarang berway masalahnya orang kada dana hakonnya lawan ulun. Nah minta pangamalan supaya orang hakon. Kalau apakah bacaannya, apakah amalannya, sebuting aja bersabar. Nah pasti sudah biar soroh itu. Ulun yakin kada yang menjulung amalan. Mbak kayak apa lagi? Faktanya memang kada hendak orang. Iyakunu fuqara, kawin duit kadada, yughnihimullahu min fadlih. Karena Tuhan melancarkan akan urusan rezekinya. Karena memang kada kawal lagi mengocok haram, kada dikocok. Anu sembahyang zuhur 6 rakaat. Serabanya nang mana nang diutamakan nih? Zuhur ka diselamatkan, mengocok nang diselamatkan. Iya kan? Ya udah. Kan. Sampai di dalam kitab Tuhan, kalau kata kawai dua lagi memang pilihan terakhir dua mengocok dua, maka hukumnya makruh. Mengocok. Kenapa? Karena kawai lagi. Pokoknya bila semain zuhur 6 rakaat, sedangkan dilamar orang kada dana menerimanya. Kesian orang ini. Memang jangan kau menahan, tahan, tapi kada kau ajinya. Ulun gini jangan ngeliat lebihnya, ngeliat murid kucingnya bangun.
manusia kan lain-lain, kita mungkin menghinakan mereka, kita mungkin merendahkan mereka. Nyawani bungolnya, nyawani kada dewasa lalu berpikir, nyawani kada normal lalu berpikir. Tapi siapa tahu manusia itu ada di muka bumi yang harus kita mengerti, yang harus kita pahami. Itu bujur kita kada itu, tapi Allah punya makhluk sempurna. Kita kada kawa nyawani bungolnya tuh, bungol berpikir kayak itu. Kita jangan bawa gaya kita ke orang, jangan bawa ini di awak kita. Siapa tahu orang ini dasar kayak itu. Ulun tuh sudah gini menahani, ya Allah, sampai ulun gini berpikir hendak membawa kapur barus dia dalam selawar. Ya kelak, karena bilanya kapur barus dikawanakan lawan senjata tuh tebius. Jadi lambat bangun gara-gara kapur barus. Nah jadi hati-hatilah, jangan tapi membawa kapur barus dan selawar itu lama jadinya tebius. Jangan. Tapi ulun berpikir gini, sedangkan laki-laki itu sebenarnya bukan di muha, bukan di tangan, tapi di situ. Kalau ini tebius, apalah artinya kelelakian ulun? Bujur ulang, dewasa aja yang berpikir kesian. Allah kan siapa tahu ada masalah seperti itu yang harus kita bijaki, yang harus kita doakan. Rakawa kita nyoros ke ini rakawa ulun nya nah mahadang izin pian lagi nah restui ridai ulun dunia akhirat, kalau bisa tanda tangan. La tahzan innallaha ma'ana. Buat apa sedih? Allah tuh kada jauh lawan kita, Allah tuh kada pernah kada ingat lawan kita, Allah tuh kada pernah kada sayang lawan kita. Apalagi nang disedihkan. Nang disedihkan tuh apa? Satu kesedihan kita belum mengerti Allah. Seperti anak kecil yang dinasihati oleh orang tua, jangan bulik tengah malam naklah, abah ini penyangitan, nggak kadang ngerti, padahal nih sayangnya kuitan namun jangan bulik tengah malam naklah, subuhnya bulik. Tapi pintaran. Abahnya maka menghadangi jam 12. Nah, apabila anakku ditelepon, telepon yang Anda tuju sedang selingkuh. Oh, mati lalu tak. Subuh hanya datang, abahnya maka kenapa nak hanya subuh nikam datang jerpian yo, jangan bulik tengah malam. Jadi subuh pun bulik supaya masih pian lagi nya. Wah ini kan anak-anak pintar pada kuitan. Ini kalimat dalam kitab yang ditulis Ibnu Athaillah, walinya Allah Subhanahu wa taala. Faman istanara qalbuhu binuril ma'rifah. Barang siapa laki kah bini kah tuha kah anum kah istanara qalbuhu, telah tarang oleh hatinya binuril ma'rifah, dengan makrifat yang diumpamakan cahaya dan lampu. Diberi Tuhan nikmat paham disyukurinya, diberi Tuhan bala paham dimengerti dan malah disyukurinya. Makrifat terus, berpikiran positif terus, berpikiran baik terus, terang hatinya dengan cara berpikir seperti itu, cara berpandangan seperti itu. Apa la yakunu indahu ghammun abada, selamanya orang ini tidak pernah diserang sakit hati. Datang di mana sakit hati, inya mengerti, inya paham, inya berpikiran positif, inya berpikiran baik. Nah, pikiran yang baik, pikiran yang positif melahirkan ke batang tubuh. Lalu bercahaya. Karena hatinya telah bercahaya, memancar ke batang tubuh. Kadang-kadang saking cahaya itu ketika meninggal, kuburannya aja tarang. Kuburannya tarang. Tarang dari nur makrifat yang ada di dalam hatinya, yang memancar ke batang tubuhnya sampai keluar kuburnya. Terkejut orang kampung, kuburan si Anu bin si Anu
tarang periksa orang kuit orang sekalinya sintar tukang tabuk ketinggal itu lain ngaran cocok aja dikubur Mbah Sahari di Patok ayo juhur di Patok pas jam asar azan almarhum kacut orang sekampungan cocok ajanya Bilal jopang di masjid ya sekalinya HP tuan guru kipai kata belah maka bila jam azan madahi tuan guru abut mencari mana HP unda kayaknya tak buat dalam kuburan madahi na Allah majurang almarhum ajan almarhum napa HP tuan guru na ajan Allah nih siapa hendak ada sakit hati belajar berpikiran positif maka menghati kamu anu mun bungas kadapang cuma kada bosan dipandang bungas kadapang muhatu kakak itu juga mata hendaknya di situ hidung di situ muntung di situ alis di situ tapi bila melihat orang tuh kada bosan memandang seakan-akan apalah itu nak ada mengerti juga kenapa karena kontak jaringannya kepada Allah Ta'ala orangnya hilang tapi disukai orang ada gerang guru orang hirang disukai orang kereta api jah hirang ditunggui orang